Darlleniad o Rhufeiniaid. Gadewch I mi ddwaid hyn wrthoch chi, fel rhywun mae Duw wedi bod mor garedig ato. Peidiwch meddwl eich bod chi'n well na ydych chi. Byddwch yn onest gyda chi'ch hun wrth ystyried faint o ffydd mae Duw wedi ei roi I chi. O arglwydd ro I ni mwy o gariad, mwy o hunan ymwediad, mwy o debygrwydd I ti. Disg ni I abyth a'n cysuron a'n hunain mwyn eraill, a'n plesurau a'n hunain lles eraill. Roi I ni feddwl caredig, a gwna ni'n adfwyn ar air ac yn hael a weithred. Disg ni mae gwell yw roi yn hytrach na derbyn, mae gwell yw a'n hangofio'n hunain nag ymwrthio i'r amlwg, gwasanaethu na chael eraill I weini arnom, ac I ti ddew y cariad, ar bo mawl a gogoniant, byth bythoedd. Amen. Holl alluog ddew, a datguddiodd dy fab mewn arwyddion a grwthriau, rhyfeddodd dy bresenoldeb a chybol, adnewydda dy bobl a thras nefol, ac yn ein holl wendid, cynnal ni ath allu nerthol, trwy Iesu Grist dy fab ein harlwydd, sy'n fyw ac yn tyrnasu gyda'r thi, yr un dod yr ysbryd glân, yr un Duw yn awr ac am byth. Amen. O Dduw ein tad, yr wyt ti'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac angyfarwydd. Disg dy eglwys yn ein esgobaeth Tyddewi, I fyw newyddion da I roddwydd I ni yn Iesu Grist ein harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleuni yn dy fyd di, ac a gyfoga ni I fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, deleg dy deyrnas, gwynela dy ewyllus ar y ddaiar fel yn y nef. Dyro I ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau I ni ein tryseddau, fel yr un ni wedi maddau I rai o dryseddodd yn ein herbyn. Y ffaid yn dwy'n I brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg. Oherwydd a'i ddod ti yw'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant am byth. Amen.